Buah ape yang paling kagak sopan? Ape bedanya sepatu ame jengkol? Yaelah, sepatu pan dipake di kaki biar sopan, biar kakinya kagak kena batu. Jengkol bakal dimakan, ribet amat lu. Sepatu disemir, jengkol disemur. Orang naik kelapa kelihatan HP-nya. Kelihatan bokongnya. Salah, kelihatan HP-nya dong. Kelihatan begonya. Ngapain kelapa dinaikin? Buah ape yang paling sopan? Ape? Buah mangga. Mangga calik, mangga dahar. Buah ape yang paling kagak sopan? Ape? Jambu mete. Kenapa? Bijinya di luar. Ape bedanya harimau ame orang laki? Ape? Harimau kulitnya belang. Kalau orang laki, hidungnya yang belang.